Эй ана тіл, эй туған тіл, сен екене барлығым. Эй евладым, бір омыр біл, ана тілін байлығын. Ана тілі ватан тілі марафоны девам ете. Сердилерімізді субетімізге қошыла білейлер. Телефонларыны ачыңыз ве ось суаллеріңізні бізлерге айтыңыз. Бұндан да ғайры АТР телеканалында сұрав кечіріле, яғни Русия ижғали черчевесінде Қырым татарларының ана тілі ақлары бозуламы? Яда йоқ. Шымды әнді 800-ге инсан рейлеріні берді, яғни 86% фікіріне көре ана тіліміздің ақлары бозула. Бізлер есе девам етеміз. Bizim sevimli kanallarımızdan biri bu elbette ki Lale teлеканалы. Bu kısmını biz isteredik ki Lale telekanalına bağışlamağa. Ama subetimizni başlamazdan evvel keliniz Lale teлеканалы hakkında acayip levhani seyreteyik. Яшви креатив, профессионал Ләле тақымы қысқа вақыт ішінде бір чоқ мирақлы лейхалар üzerinde çalışып келді. Ләле каналының вастасынен балаларымыз ана тілінде лаф етмеге башладылар. Ләле телеканалының ярдымы ile yayınға yüksek seviyeli бал чоқрақ программасы «Ач олдым, не бар, не yok» ve ақшам масалы программалары чықы башлады. Ең бұйық ве парлақ, татлы сес лейхасының вастасынен ise nice истидатлы балачықларымыз өзлеріні бұйық дүнияға танытты. Ләле телеканалы ана тіліміздің инкишафына бұйық тесір етті. Ләле телеканалы бұл мен үшін да бір айле. Самими дұйғылар, шенлік, қуваншнен толы мұйыт о текрарланмас. Ләле телеканалы менің өз инкишафыма бұйық исе қошты. Ана тіліміздегі фильмлер ве мультфильмлер әрбір евде тіл мұйытына яратмаға ярдым етті. Ама 1 апрель күні ижғалжы акимет ана ватанымызда Ләле телеканалының ішіні тоқтатты. Бүгінгі күнде Ләле телеканалы өз яйынларыны Киевден тақдим ете. Ләле телеканалы bu elbette балачықларымыздың en sevimli каналларından бірідір. Ve bu levhаны seyret etkende epimizдің асрет duyğaları қаплап ала. Yazıq ki ижғалжы акимет атты бала сеслеріні тоқтатты. Бүгін біздер Skype вастасының біздің мұхбірлерімізінен бағланмаға тырыштық. Бұл біздің sevimli балачықларымыз енді белі. Албарыджилар, мұхбірлер, bu Эдие Катаман, bu Гулизар Мустафаева ve Эмирамет Умеров. Селям алейкум, балар. Селям алейкум. Меслектешлерім, Ләле телеканалы айтқанда сізді насыл тесуратлар пейда ола? Aslında Lale men için bu pek büyük bir aile oldu. Ve aslında Lale benim hayatımda olganı için men pek gururlanam. Bu kısa vakit içinde men yanı dostlarını taptım. Elbette böyle bir yanı çeşit bilgilerini öz için açtım. Evet, benimcesine dostlarım pek doğru düşünüyor. Lale teлеканалы bu bizim ikinci korantamız. Ve mektebimizden daha da yakın olan bir korantaydı zamanında. Ve Ali da öyle. Doğru mu dostlar? Ve biz isteyiz ki hep öyle olsun. İngilizler forever aytalar. Biz de isteyiz ki bizim hayatımızda Lale teлеканалы hep yaşasın. Ve ben şunu kaydetmeye isteyim ki Lale teлеканалы benim için bu birinciden mütehassıslarla, hocalarla beraber çalışmaktır. Bizim yanımızda gerçekten de pek istidatlı hocalar var idi. Usniye Hanım, Şevket Hoca, Elmas Hanım. Onlarla beraber biz bizimce faydalı bir programmalarını sizin dikkatinize takdim etmeye tırıştık. Elbette Lale teлеканалы degende büyük bir güzel tesuratlar bizde. Çünkü 2 yıl devamında Lale teлеканалында çalışan bağlar pek biz dostlaştık ve bir koranta, büyük koranta oldu. Elbette çekimler vakitinde çoktan çok meraklı de vakalar oldu. Biz pek çok güldük ve elbette çoktan çok teşekkürler bizim muharrirlerimizge aytmağa isteyimiz. Onlar daima yardım pulunu bizge verdiler ve bütün kıymetlerine bakmayıp biz hep oge adımlamağa tırıştık. Lale teлеканалы sizin tilinizin inkişafına nasıl tesir etti? Bizim ana tanrısının birinci
мен да bir kere hatırlatam, bizim yanımızda hocalar var idi. Ve bu hocaların yardımıyla biz Kırım Tatar tilini edebi şeklinde öğrenmeye tırıştık. Edebi seviyeye getirmeye tırışamız ve evet bizim inkişaf aliyede devam ediyor. Doğru mu dostlar? Çünkü evet ne kadar yaşasak o kadar çok kitap okumak gerekmiz, o kadar çok öğrenmek zarurumuz. Ve benim düşüncem Lale Telekanalı ya da umumen bütün matbuat vasıtaları, Kırım Tatar tilinde takdim edilgen bütün matbuat vasıtaları, bizim evet Meydan Radyosu, ATR Telekanalı, Lale Telekanalı, Kırım Gazetası ve İlahi Armançık Mecmuası evet. Ve biz bu matbualarını kullanıp bizim ana dilimizni daha da yüksek seviyeye götürmeye tırıştık. Elbette men misal olarak eski Kırım Milli Mektebi'nin mezunu olan ve mektebimizde biz ana tilimizni elbette öğrendik, gramatika kaidelerini. Lakin menimce bu az. Biz sübetleşmeye gerekmiz. Ve buna Lale Telekanalında yanı bir lehtalarını yazganda, metinlerini, programmalarını hazırlaganda biz her gün bu ana tilimizni kullanaydık. Ve elbette gün bizim til seviyemiz hep yüksek derecelerge ko'tarildi ve elbette bunun için çok minnettarlık bildiremiz Lale Telekanalına. Menimce eğer de Lale olmasaydı hem de biz ana tilimizni böyle yüksek seviyede bilmeseydik ve elbette bizim seyircilerimiz de menimce Lale Telekanalının yardımıyla işte bunu öğrendiler. Elbette men de çok yani sözler, yani şeyler öğrendim Lale Telekanalından. Tek bizim seyircilerimiz değil, biz de çok şeylerini öğrendik. Ana dilimizde, edebi dilimizde laf etmeye. Ben de bizim Kırım Tatar mektebinde okuyum, milli mektebinde. Ama anda öyle çok yani sözler, yani şeyler bilmedim nasıl Lale Telekanalı yardımıyla. Ya yapkan programmalarda siz nasıl mevzularga daha çok emniyet bergen ediniz? Bizim esas programmalarımızdan biri bu elbette Balçokrak. Balçokrak yayınında biz daima bizim seyircilerimizge yanı mevzularını açıklamaya tırıştık. Ve elbette en esas böyle bir kıymetli biz milli müzikamızga, milli nağmelerimizge, milli sanatımızga, elbette vatanperverlik duygularına böyle bir büyük kıymet kestik. Her bir yayın böyle bir tematik oldu ve bu bir saat içinde bizim misafirlerimizle beraber bir mevzunu müzakere ettik ve bizim seyircilerimizge bir meraklı malumatlar hakkında tarif etmeye tırıştık. Bundan da gayrı mana misal için ben özüm hakkında aytam da bir yayınımız bizim var idi, ne var ne yok haberler yayını. Bu yayında biz bala dünyasında olup geçken meraklı bir yanılıklar hakkında tarif etmeye tırıştık. Vatanımız Kırım'da olup geçken balalar için çeşit meraklı bir konsertler, tedbirler bu hafta biz seyircilerimizge tarif etmeye tırıştık. Buna böyle Elmas Hanım. Balaçıklarımız baxınız, endi men sizge balaçıklarım demeyim, meslekdeşlerimiz. Yazıq kesibetimiz sonuna keleyata bizim seyircilerimizge ne aytar ediniz? Ben fırsatla faydalanıp şunu aytmağa isteyim. Şimdi evet, biz vatanımızdamız. Şimdi Kırım'da yaşarız. Ve güzel ki öyle. Lakin bizim çok yapacak şeylerimiz var. Ve ben şimdi büyük adamların, daha da ciddi olan adamlarının vazifelerini aytmağa istemeyim. Onlar bileler, onlar o işini yapsın. Lakin bizim Kırım'ın geleceğinin de o vazifeleri vardır. Ve o birinciden ebed tasvip, okumaktır. Ve menimcesine biz şimdi okuyumuz ve tek biz değil, şimdi Avrupa, Amerika ve başka ülkelerde okuyan Kırım Tatar studentlerini de kaydetmeye isteyim. Çünkü inşallah biz de müstakil olacağız. Bizim de kendi cumhuriyetimiz olacak. Ve bu cumhuriyette eğer sahada mütehassıs olan insanlar, yaşlar gerek olacak. Ve umut ederim ki biz bunu yaparız. Biz bu yükünü öz omuzga almağa hazırız. Şimdi vakit var. Biz okuyacağız, tahsil alacağız. Başka milletlerin tillerini öğreneceğiz. Ve vakit gelecek. Ve o yakın, ben öyle düşünüyorum. Ve biz bu Kırım'da yaşap,
Kırım Tatarlar olarak özümüzü göstereceğimiz, özümüzü gerçekten de bilgili insanlar olarak göstereceğimiz. Menimce bugünkü günde gençler en esası okumak gerekler ve biz öz tilimizni, urf adetlerimizni gayridan tiklemege mecburmiz. Çünkü neslimizning, xalqimizning kelajagi yosh neslning qo'llarida. Men öyle düşünüyorum. Menimce bizge şimdi bizim Kırım Tatar qo'rontalarımızda hepimizge Kırım Tatar tilimizde laf etmege kerakmiz, ana tilimizde. Çünkü çok adamlar o'z qo'rontada ana tilinde laf etmege endi unutarlar ana tilimizni. Çünkü ana tilimizde laf etmege yuriniz bizden beraber. Эдие Гүлзар, Эмирамет, çok sağ olunuz programımızga hoşulganınız için. Saygılı teleseyircilerimiz, muzikalı teneffüsten son biz bu mevzuna devam etermiz. Ana tili, vatan tili maрафоны devam etti. Bizim programımızga da bir lale muhbirimiz Halise Zenedin geldi. Hoş geldin Halise. Çok sağ olun Elmas Hanım. Halise, men bilem ki Lale teлеканалы senin hayatında mühim bir rol oynadı. Sen tilini yaxşı bilmedin ve aynı Lale teлеканалы senin tilinin inkişafına pek tesir etti. Bu hakkında ne aytardın?
Әлбетте, Эльмас ханым, сіз добро айтыңыз. Асылды Мейдан АТР ве Ляле телеканалы аятымда пейда олдылар ве оларның ярдымы иле мен тілімізні да гүзел өгренмеге башладым ве тілімізде де да ачық конышмаға башладым. Әлбетте, Ляле телеканалыны эшіткен вақытта біріншіден чечек сөзу дегілді. Біріншіде сұратым, әлбетте, бұл коранта, бұл өсние ожа, балчықрақ бірлешмесінің мұхберлерідір. Халисе, мен білем ки сен шымды тілнен бағылы гүзел бұл программаны япасын ве асылында украинлер. Біздің тілімізні насыл қабыл етелер? Эльмас ханым, сөйлеңіз үшін сағыңыз. Керчектен де украинлер тілімізні яқшы қабыл еті ве кешірілген сұравларымыз бұна исбат ете білеміз, чүнки сұравларымызда украинлер о қадар гүзел телефуз етелер ки, меселя біздер Киевның меркези мейданына чықамыз ве анда да микрофоннен юреміз ве оларға сөйлерні береміз. Керчектен де телефузы яқшыдыр. Машалла. Ве ондан да ғайры украинлер ве башқа миллетлерінің векиллері біздерге язалар. Базыда Кирилл ве латин урфаты ақында язалар, чүнки базыларға меселя латин урфатында тілімізні огренмеге біраз қиындыр, амма огренелер. Сағыл, Халисе, мен серджелерімізге шуны қатырлатмақ істейм, сізді сөбетімізге қошыла білесіңіз, бұл сіздің суалеріңізні беклейік. Халисе, білгеніме көре сен милли мектебіні бітірдің. Яғни милли мектеп сені дүния бақышына, сенің ватан севгісіне насыл тәсір етті? Керчектен де милли мектебіміз, асылда 42-ші милли мектебім, аятымда да бұйық бір рольны ойнай, чүнки милли мектебімізде біздерге, ана тілімізге, ватанымызға о қадар гүзел бір дұйғыларны ашлады ки, айны милли мектебімізде біздер ватанымыз ақында да чоқ білгелеріні білейдік. Чүнки бірінші ве екінші сыныфны мен рус мектебінде, ама Қырым татар тілі сыныфында бітірдім. Анда да біздер ана тіліміз, ватанымыз ақында лафетейдік, ама асылда Mesela милли мектебінде бұл дұйғысыны біздерге оқыдар ашлап шықтылар ки, әрбір мерасим, әрбір дәрс тілімізден ве ватанымызден бағлы еді. Атта базы китапларымыз, базы дегілді, mesela резиет, химия, украин тарихы китапларымыз Қырым татар тілінде еді. Ама чоқысы аларда біз оларнен құланмайдық, базыда епіміз евге алайдық ве оларнен құланайдық. Халисе, келшімді біраз Ляле телеканалыны қатырлайық. Білесін, Ляле телеканалы дегенде мен қатырлайым бұл гүзел бала мұйтыны. Еркес ана тілінде лафетмеге тырышайды, аятымыз қайнайды. Мұна сен программаларыны япқанда, левқаларыны япқанда, сен да чоқ насыл мевзуларға емейет берейді? Керчектен де біздер пек чоқ мевзуларыны қарыштырайдық, бақайдық. Әлбетте, ең чоқ ана тілімізге ве ватан дұйғыларымызға бағышламыға істейдік. Ондан да ғайры біздер әмді ойынларға мевзуларыны бағышла едік. Әмді генчлер үшін креатив бұл бір мевзулар, мода, ашчылық олсын бөле кебе мевзуларға да диқат айрайдық. Халисе, бақ генчлеріміз арасында шымды аз тырышалар яшларымыз ана тілімізді лафетмеге білгілері бар. Ама не үшіндір біз тілімізні етірлі севеде құланмаймыз. Бұл хасталығының дырманы не ола біле? Эльмас ханым, менімже бұл хасталығының ең бұйық дырманы, әлбетте біздің мұйтымыз. Егерде инсан ось ара тіл мұйтыны яратмаса, кім она бұл мұйтыны яратар? Mesela, егерде шымды Киевде біздер бер-бер Қырым татарларымыз яшаймыз, одамызда 4 инсан яшай, ве қапыларымызда мұнда ана тілінде лафетелер деген шар асылмақта, ве асылда ана тілімізді қонышмаға севеміз. Ана тілімізді шымдыки заманда қонышмаға пек моттыр. Чүнки базылары да, яғни достым мен университетте кеткен вақытта мұтлаға Қырым татар тілінде қонышамыз. Халисе, бағышла біз девам етерік Қырымдан телефон açқан сердіміз бар. Дінлейміз сізні. Алло. Алло, бұйырныз. Алейкум селям.
Мен birinci sınıfta okuyorum. Bizim sınıflarını geçiriyorum. Çok sağ olunuz. Çok sağ olunuz. Bu Lale telekanalının seyircilerinden biriydi. Saygılı seyircilerimiz telefonlarını açabilirsiniz ve böyle etip sohbetimizge de koşulabilirsiniz. Demek Halise, biz ise mevzumuzni devam etemiz. Yani ne için yaşlarımız böyle az tilini kullanırlar? Çünkü bazıları da nasıl olsa da ama tilimizni bilmeyler. Elbette evde til muhiti yoktur. Eğer de evde insanın yani Kur'an'tasında evde til muhiti olsa mutlaka insan yani bala olsun geç olsun mutlaka Kırım Tatar tilinde laf ederdi. Ama bu bence ailemizden her şey ailemizden geliyor ve bunun kabahatı ana babalarımızdadır. Eğer de ana babalarımız gençlerinin ya umumen balalarının küçük yaşlarından başlap temiz Kırım Tatar tilinde laf etseler, mutlaka balacıklar da ileride de Kırım Tatar tilinde laf edecekler. Ve bilgenim gibi şimdi de çok olsa Kırım Tatar ailelerinde balacıklar ana tilimizde konuşarlar ve bazıları da balacıklarga mesela meydançıklarda onların laf etkende Rus tilini anlamaylar. Böyle de vakalar olabilir. Ama şunu da kaydetmek isteyeyim ki eğer de biz özlerimiz ana tilimizde laf etmesek, nasıl bir yerde olsa mesela toyda, ciyinde, işte nasıl bir yerlerde olsa olsun ama canlı ana tilimizde laf etmege gerektir. Doğru Halise, men senen elbette ki razım. Bugün bizge Bahçesaray'dan acayip şiirler geldi. Yani bizim balacıklarımız bugün bizge Ater telekanalına şiirlerini yolladılar. Onlar da bu marafonda böyle etip iştirak ettiler. Geliniz onların da seyreteyik. Ana tilim Yunus kandım, ana tilim benim çokrağım, benim gülüm, benim ilim, benim bayrağım, benim dalım, benim sırım, ana tilim. Sırıl sırıl akar senin tatlı sözlerin, benim sahram, zemzem suum, ana tilim. Ağlama sen ana tilim, oksuz değilsin, sen değil de sana başlar egilsin. Benim doğam, benim abam, ana tilim, benim babam, benim anam, ana tilim. Bakınız, ne kadar güzel annem, benekli kubelli, kızıl lali, ayvan ve kuşçuklar, oğlan ve kuşçuklar, sanki pırıldahan yıldızçıklar. Bakınız, ne kadar güzel kadın, takladı, bağladı. Şafalı havası, hartanması, bakınız ne kadar güzel tilim. Anne ve babanın laf etti bilim. Tilim baylığım, tilim kudurum. Kıdım tatarım, vatandım kıdım. Maşallah bizim balacıklarımızga ve elbette ki maşallah onların ana babalarına. Çünkü aynı onlar öz balalarını ana tilinde laf etmege öğretirler. Halise, sen Facebook'ta gördün ve hepimiz onu nezarette tutamız, bakamız ve hepimiz iştirak etemiz. Şimdi Facebook'ta ana tiline bağışlanan flashmob geçirilir. Bizim semiydeşlerimiz pek aktif iştirak ettiler ve ben özüm için pek çok meraklı sözlerini açtım. Mesela Kavil деген пари екен sözü. Yani sen öz için nasıl sözlerini açtın ve bu flashmob'da iştirak ettin mi?
Әлбетте бұл флешмобта иштирак еттім. Керчектен де пек güzel бір флешмоб. Менімше, егерде бұл флешмобны тек ана телекуноне бағлы дегілді, башқа бір күнлерде кечерселерді пек яхшы олар еді. Мен де бұл флешмобта иштирак еттім ве эпіміз китапларны оқимыз ве китапларда подскриптум деген сөзіні көреміз. Мен де бұл сөзінің тәржімесіні білдім, деркенар кебі тәржіме тіле екен. Деркина. Не де güzel söz. Білесін, бізге яқында Қырым Муниципалдық педагогика университеттен очаларымыз да келді. Олардан бірі Ранета Очагафарова. О да флешмобта иштирак етті, ама флешмобыны о девамыны істей кел, оның теклифіні dinleyik. Шунда бек güzel ши кече Facebook'te флешмоб. Флешмоб Қырым татар тілінде білмеген сөздеріні, яда ұнытылған сөздеріні шығаралар. Әбетте пек güzel фикір. Мен оға қол тұттым. Иншалла, мен де оға эстафетада барым. Ама мен да башқашыны етер едім. Ве яшларына көре. Mesela, әбетте, епіміз құланамыз Facebook'te. Қач сөз, mesela, 9 яштан 15 yaşına kadar o баллар. Sen kaç söz bilesin? Ya onu көрсет. Қолман yazasın, internette yazasın, kompüterde yazasın. 15'ten 20 yaşına келер. Ve böyle devamlıca, çünkü bilmem Facebook'te bizim yaşlarımız da otura ve ihtiyar insanlarımız otura. Ve o tilin biraz böyle meraklı şeyler çıkardı meydana. Bu Ранета Очаның бөлі ажайып фікір oldu. Халисе, сен шымды Киевде оқисың, яғни түрк филологияда оқисың, ве оны бір қысымы Қырым татар кафедрасы. Бұл ақында не айтар едің, насыл кафедра, насыл Қырым татар тілі öğrenili? Әлбетте, кафедрамызда, бөлігімізде Қырым татар тілі ве әдебияты сыныфлары açıldı. 2 сынып бар, 1-ші сынып талебелері ве 2-ші сынып талебелері. Білгенім ки бұл 1-ші сыныфта 13 адам оқымақта ве олардан 3 танесі Қырым татарлардыр, дегерлері есе Украин ве Рус милетлерінің векелерідір. 2-ші сыныфта есе тек 2 қыз Қырым татарлардыр, олар да Қырым татар тіліні öğrenелер. Білгенім ки олар латин ве кирилл урфатында тілімізні öğrenелер ве очаларымызны лафеткен вақытта айталар ки пек фаал иштирак етелер ве енді де оқымаға білелер, базылары да Қырым татар тілінде ширлеріні язалар. Асыл güzel, демек дегер халық векелері біздің тілімізні öğrenелер. Халисе, білгеніме көре Ләле телеканалы сенің инкишафына чоқ тәсір етті. Сен кенеде журналистика ішіні девам етесін ве Киевде радиода çalışasın. Ве кенеде бұл радио Қырымнен бағылы, Қырым мевзуларнен бағылы. Бақында біздерге тәфсилатлыжа. Мен Украин радиода çalışам, анда мақсус Ватан седасы адлы яйыныны алып барам. Бұл яйын афтада 2 кере чықмақта ве бұл яйында Қырым татарларнен конушам. Оларнен бәрі біздер ватанымыз ақында лафетеміз, чеші түрлі салаларда ишлеген, фаал иштирак еткен инсанлар мұсафірлекке келе ве оларнен субет кечереміз. Халисе, біздің субетіміз сонына келе ата, ама мен білем ки сен біздің яшларымызға оле бір мұраджатнен бұлынмаға істедің. Buyur. Fırsatnen faydalanıp men de sercilerimizge müracaat etmege isteredim ve bugün bizler da evvel iç olmagan bir kuçnen ana tilimizin saklanıp kalmasına ve ilerletilmesine büyük bir kureş yapamız ve bu kureşni elbette toxtamayıp da артқа ведада çok yapmak gerekmiz. Mutlaka hepimiz bir yerde ana tilimizde laf etmege gerekmiz. Nasıl yerde olsun, айтқаным ki bu toy jayında işte bir yerde ana tilimizde laf eteyik. Tilimiz olmasa halkımız da gayip olur. Çok sağ ol.
Біздің программамызға келгені үшін, ве білесің, мен сені дінлегенде, сенен сөбетлешкенде, өлі бір айретті қалдым, чүнки мұна Ләле телеканалда бұйыген бөле гүзел мұхберлеріміз бізде бар. Чөк сағыл.